May samanan nga kung daway daytoy iti panawon nga inted tayo iti Dios ken panawon nga makiadda kada kayo wa iten nga kakabsat. Gundaway daytoy manen nga gadal tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios. Kitaan tayo dagiti sasauna nga isu iti mangtaraon kada tayo iti na espirituan. Mangtadrigta iti pamati tayo ken isu iti mangtaraon kada tayo iti inaldaw-aldaw asasao ni Apo Dios. Iyawat mi kada kayo iti panangkablaw baban iti parabor ni Apo Dios ay iti nakabsat. Loda kayo dita Taiwan, Thailand, Amerika, wino sa di naman itayan nyo ay iti nakabsat. Da kayo man dito Pilipinas, da kayo dita Mindanao, ay iti Bisaya, nga makataros daytoy abalikas, iyawat mi kada kayo iti panangkablaaw babaan iti parabor ni Apo Dios. Sabi ka dita ti panagadal tayo ket mamammo tayo nga nananay iti Dios tayo amangi salakan. Agyaman tayo kini Pastor Noah iti kadda na kada tayo. Pastor, agyaman tayo manen iti gundaway nga inted mo nga agadal tayo iti saso na Apo Dios magipanagadal ken kastamot kadua tayo dagiti kakabsat. Wen, kastamat pastor, ibkas ko ti panagyaman ko, kini Apo Diyos, iti panagdak manin ken ka, iti panangyadal ta pastor, iti election tayo, iti daytoy nga lawas. Ket amuyo iti nga kakabsat, pagyamanan nila unay, kini Apo Diyos, iti agtultuloy nga panang subsubaybayo, iti daytoy nga programa. Ket sa dinuman nga rod nga lugar, iti ayan nyo, kasimbagal tayo ni pastor, Marvin nga ibkas mi, kakabsat iti dakkel nga ayat mi kata kayo ken iting kayo panagkipagmaymaysa kata kami itin tayo panagadadal iti naindaklan nga sa una wen ayaten kakabsat agbibiyag tayo iti lubong anapnuan iti ribok napnuan iti gubgubat ken riri nga magyaman kami kakabsat tap piniliyo kini kanyo ti tiyempo ni Apo Dios tapno itangat gundaway ket maikan tayo iti panagkakadwa, iti panagmaymaysa, iti panagadal, iti sao ni Apo Dios. Iti daytoy nga gundaway iti nakabsat iti paulo na ti adalan tayo ti makaawis unay a pamaneknek. Anya dagiti banbanag nga makaawis unay tapno iti kasta mapaneknekan anatalged iti panagsaksi tayo kini ni Apo Dios. Anya dagitoy nga karirikna, anya dagitoy nga kababalin amabalin tayo nga iladawan tapno iti kasta daytoy nga panagkaykaysa tayo ket maguyugoy dagiti tattao a makikakita kada tayo no anya dagiti adda agalad kada tayo amabaen iti parabor na Apo Hesus anabalbaliwan tayo ket sakbay tayo agtultuloy ay iti nakabsat gagayem kidawan tayo kini Pastor Noah nga idala na tayo iti kararag. Awisan kay man kakabsat nga dumog tagkararag tayo. Amami nga Dios nga dakas sa dilangit, agyaman kami Apo, inayaban na kami nga nagbalin nga kamkameng iti pamilyam. Nga agururay iti may kadua nga yaay iti anak mo. Uon o Dios agbibiyag kami iti rabaw ti daga nga napnuan iti basol. Ket agyaman kami Apo ta pinili na kami nga nakbo nga balin nga saksi dito rabaw ti daga nga mangipaduyak-yak iti kinaimbag mo. Isu nga iti daytoy Apo nga aldaw dawaten mi manen iti panakabalin ti Espiritu Santo nga agtaeng kada kami. Tapno iting kami Apo panagadal, panagutob iti nasantuan nga sasaom ket may dalan kami kang runan na Apo iti agtultuloy nga napasnek nga matalek ka panagpamati mi ken ka. Nga rod dawat mi o Diyos, nga dalusan na kami met, kadagiti basbasol mi, tapno amin kami ita, ket may kari, nga umawat, iti nakasagana nga pamendisyon mo. Itinaga ni Apo Mesos, dawatin mi digitoy. Amen. Ayaten nga kakabsat, daytoy gundaway, kitaan tayo man no anya dagiti banbanag, nga makaguyugoy, dakirikna, tapno iti kasta, maalukoy da dagitoy, ket makita da nalatak nabatad iti panag kay kaysa. Ngem sagbay tayo nga adalan dagita nga banbanag kitaan tayo man iti sentro teksto iti panagadal tayo iti daytoy nga lawas
daytoy ket masarakan iti Juan 11:51 ken 52. Anya iti kunana pastor. Kasi man, ti mabasa tayo ay tayo kakabsat, ngem, daytoy saan na asinao, gapo ken kuana nga is-iso. No diket, idinto nga iso, ti kangatuan apadi iti daydi atawen, impadto na ani Jesus matayto gapo iti ili, ket saan laeng maipuon iti ili, no diket tapno iso, maurnong namet ngagmay-maysa dagiti anak ti Dios a naiwarawara idi. So makita ta ditoy pastor nangrona iti maudi nga balikas na kunana nga iso maurnong namet nga agmay-maysa dagiti anak iti Dios a naiwara idi. Kaya nasawan pastor ket makita ta ditoy nga paka sentruan iti adal tayo ni Apo Jesus mismo ket ipakpakita na kada tayo nga napateg iti panag kay kaysa nang nangruna no adda iti panakay wara-wara ket iti daytoy nga gundaway pastor anya dagiti kasapulan a makita iti panag kay kaysa daytoy man ti saritaan na ti Episo 1:10 anya iti kinunana Amay paay, ti panakaisagana, ti panakatungpal, dagiti panawen, tapno mapagkaykaysa, dagiti amin. Abambanag, ken Kristo, dagiti adda sa dilangit, ken dagiti met, adda iti rabaw, ti daga, ken kuana. Wen, pastor, nga, iti dayto nga lawas, kita, ay, kasapulan nga, iti panagmaymaysa, ket iparangarang, iti iglesia. Daytoy ket nga panagmaymaysa ket dakkel nga mang paneknek daytoy ket makaawis unay tamong pastor agbibiyag tay nga talaga iti panawenen nga napalibutan tayo iti panawen ti riribok ken panawen ti kinasukir ket itatta tarigagayan ni Apo Diyos nga datayo nga nakikamkameng iti bagi ni Kristo. Datayo nga kamkameng iti iglesia na. Diti rabaw ti daga. Ket datayo kumati agbalin nga saksi. Kaya nasawan, datayo kumati iti makaawis nga mangpaneknek iti kinaimbag ken kinamanagayat ni Apo Diyos. Isu nga ti kasapulan nga talaga pastor iti panagmaymaysa. Tadaytoy ket panagmaymaysa tayo iti panangisalakan ni Apo tayo nga Hesukristo kas sagudayan ko na dito Efeso kapitulo 1 bersikulo 10. So nga daytoy nga pastor ay iti nakabsat daytoy nga panagmaymaysa ket isu iti mangipakita iti panangisalakan ni Kristo kada tayo. So nga daytoy iti kaskasgenan kadakkelan nga rason no kasapulan nga agmaymaysa tayo. Dadi panangisalakan ni Kristo. Anya ba'y pastor iti makita tayo Galatia 3:26 ken 27. Anya iti saritaan na ta pastor. Tanak na tayo amin ti Dios gapu iti pamati ken Kristo Jesus. Ta dagopyo anabautisaran ken Kristo ing kawesyo ni Kristo. Ti maysa manen pastor nga panangipakita nga datayo ket nagipagmaymaysa ken ni Apo tayo nga Jesus ket isu ti babaen iti panangawat tayo tinasantuan nga bautismo. Iti gayam datayo ket nabautisaranen pastor iti danom. Ket dayjay meten nga tiempo, dijay tayo meten nga imparangarang ken impakita nga datayo ket nakipagmaymaysan iti bagi ni Kristo, nakipagmaymaysa tayon iti pamilya ni Apo Dios. Ket itatta nagpintas ken nagsayat nga panunuten nga datayo kuma nga nabautisaranen pastor hanlaan iti danom uray pa iti nabautisaran iti Espiritu Santo ket hanlaan kuma pastor nga idi panawen panakabautisar tayo ket isulaan dayjay ti tiempo nga datayo ket timmakter akas maysa nga napintas nga saksi. No di ket
ahan ko mga nagpatingga di jay, no di ket agtultuloy latta kuma nga datayo, ket agbibiyag nga napintas nga saksi, mangibladawan, iti biyag nga napnon ti panakikapya. Tawan ser-serbina, Pastor, dahi panakabauti sartay iti danom. Wen, taurin about ti sarantay ti danom, no iti panagbiag, kalpasan ti panakabauti sartayo, ket saan tayo nga nagtultuloy, nga nagbiag, nga nadaan ti panakikapya. Kitinaya po Diyos, kinuray pa iti padatang nga tao, kasla naperdi, dayjay kasapulan ko mga makita nga panagmaymaysa kada tayo. Iso nga awisen kayo, etan nga kabsat, nga kasapulan, nga panunutin tayo kuma, nga kanayon, nga idin nga inawat tayo ni Apo Jesus, babay ni ti bautismo, manipod idi ingana itatta, itultuloy tayo kumakakabsat nga dati kat agbalin nga instrumento ti panagkikapya niya. Nagrigat nga panunutin, ayatan nga kakabsat nga nabautisaran tayo nga agpaiso kini Apo Jesus, nagkikamkamang ti iglesia, ngem, kadagiti panagbiag tayo, at dapay laang mo, Pastor, dagiti ririri, kada ringringgor nga makita ti panagbiag tayo. Kat dayjay iti mangpakapoy. Numaminsan dayti kaslamang pakapoy kadagiti hangang makaguyugoy, handa maguyugoy. Ngem no, datayo nga nabautisaran, nagpamati kina Apo Jesus na naibilang tayo, taing kawes tayo nga rodon ni Kristo ti panagbiag tayo, ket makita da kada tayo nga datayo ket tattao nga manakikapya. Ibagak kada kayo ayatan nga kabsat nga daytoy ti maysa kadagiti kaspitasan nga epektibo nga makaawis unay nga pamaneknek nga datayo ket anak na tayo ni Apo Dios. Bueno, Pastor, so nga, ay tayo nagabsat, agyaman tayo, dayjay nga nalatak, nga nailawlawag kada tayo. Nga daytoy, nga no, inawat tayo ni Kristo, nagbalin na tayo nga anak na, ket agbiag tayo, sigon, dayjay nakawisan tayo, daytoy ket nalatak, ang makaaguyugoy, makaawis, kadagiti, sabsabali. Anya ba, Pastor, iti saritaan na iti Episo 2, versikulo 14. Daytoy ket panagkaykaysa iti panagministro. Anya iti saritaan na iti Episo 2, versikulo 14. Ta iso ti kapya tayo, iso ana magkaykaysa kadagiti dua ket dinuprak na ti pader amamag lasin idi. So ano makita dito, Pastor, kung nandiyan, gapo iti panagkaykaysa tayo ay nagabsat, dupraken na iti padir nga iso iti mamagsina kada tayo. Kaya na nga ron kasawa na iti nagabsat, dagitay rikna nga saan nga nasayaat, dagiti rumswa kadagiti puso tayo nga panunot nga dakes ngem babaen iti panagkaykaysa tayo, dupraken na dayta, bagbagen na dayta, ket daytoy magunod tayo iti panagkaykaysa babaen ken Kristo. Isu nga ay tayo nagabsat, maysa kadagiti makaawis rig na no nalatak ang makita da iti panagkaykaysa babaen iti panangisalakan ni Kristo, babaen iti panangawat tayo kenkwana iti panagbautisar ngagbalin tayo nga napudno nga anak na ken kalpas na dayta babaen mo't iti panagministro tayo iti kapya. Pastor, anya pa'y dagiti kasapulan iti napraktikalan a panagkaykaysa. Tuloy ta nga basahin ni Jay Episo 4, versikulo 25. Gapuna, baybayan nyo, ti kinaulbod. Ket sawen nyo ti pudno, tunggal maysa, iti pada na tao. Tada tayo, agkikin namang tayo, iti maysa ken maysa. Pudnula unay, Pastor, nga ti number 1 nga kasapulan. Dito ket na praktikalan nga kasapulan, tapno makita, may panagnek tayo, kadagiti tattao nga datayo ket nagbalin tayo nga kabilang tigbagi ni Kristo, nagipagmaymaysa tayo ken Kristo, ket dito ilang nagsimple ko na dito, Pastor, nga ibaga tayo ti kinapudno nga naddaan ti ayat. Kaya nasawan ayatan nga kakabsat nga iti kinaulbod ngamin ti resulta na dito, Pastor, ket mamagsisina. Ngem no, ikutan tayo ti kinapudno, daytoy nga kinapudno isu iti mamagmaymay sa kada tayo. Agsisina tayo kakabsat, gapu iti ulbod, kinaulbod. Ngem no,
ibaga tayo ti pudno, pacheck na may kakabsat nga ti panagtitimpuyog tayo, panagkikinayamet tayo, ket talaga nga napigsa ken makita nga mang paneknek iti lubong. When Pastor, no daytoy ket agbalin nga kapadasan tayo ay tinakabsat. Ngano agsao tayo ket nabuyugan dayta iti ayat. Daytoy ket napraktikalan a panagkaykaysa a makita ken mangeg dagiti tattao. Anya bay Pastor iti saritaan na iti Piso 4:32. Ituloy ta daydi nga kapitulo. Ket managayan ayat kayo, akikin na asi, ken agpipinakawan kayo, akas tamet ti Diyos, pinakawan na kayo, gapu ken Kristo. Amom, Pastor, pudnula unay nga, no kasano, ti biyag ni Kristo, dito rabaw ti daga idi, kasta kumamat, iti biyag, itunggal, Kristiyano. Nga ni Apo Jesus, iti napintas nga ulidan tayo. Right. Ket itata, na dito na praktikalan nga balakad ni Apostol Pablo kada tayo pastor tapno dayjay panagmaymaysa panagkikinayamet tayo ket kasapulan nga maadda ket nagsimple laeng kunan nato ket agbalintay ko mga nasingpet ken manang nga asi o ditunggal maysa among ket nagpintas dito ngamin ka pastor nga makapaghuyugoy itirik na digiti saan nga namati ta inton tiyempo nga makita da tayo nga nagkamkamang kini Apo tayo ng Jesus ket makita da kada tayo kabsat nga dati pa nagkikinaasi tayo dati pa ayat tayo dati kinasingpet kada tayo kas kinuna tayo pastor tinapalpalabas nga leksyon tayo nga uray ti iglesia tayo hantayon nga agsermon hantayon nga mga saban ta daytoy ket nagpigsa daytoy etan nga kabsat nga mangduprak iti puso dagiti prejudice digiti bimato ti puso da iti damag ti ebanghelyo. So ano kita antang or dito Pastor ket kunam tatay naglaga sa kunan dito ko managanayan ayat kayo agkikinaasi kayo agpipinakawan kayo. Ket daytoy no daytoy ket na praktikalan nga maramid daytoy iti nakabsat dagiti makaguyugoy rikna no kayat tayo ti panagpagkaykaysa iti bagi ni Kristo. Kada ito'y, Pastor, ikan na tayo iti nasantuan nga panagbiag, ken pag-utan na pa'y iti susik, riribok, ken riri kadagiti nagbabatan. Pastor, iti nagalo, anya dagiti kasapulan nga panagbiag, tapno iti kasta, makita dagiti nadyusan, nga banbanag kada tayo. Ituloy tang walang, hindi walang, Pastor, Episo 4, versikulo 24. Kung na dito, kat makauwesan kay kuma, iti tao, abaro, anaparswa, ama itunos, iti Diyos. Iti kinalinteg, ken kinasanto, ti kinapudno. Dayjay kasapulan, nga agbiag, tapnog, agbaling nga nasayaat, Pastor, iti panagmaymaysa tayo iti pagarian ti Dios katagbiag tayo nga mangipakita ti nasaya at panagbiag agpa ay ti pagarian kaya nasawan ditoy nga gaputan na ibilang tayo nga baro nga parswa una na dito Pastor ti baro na ibilang nga baro nga parswa datayo ayatan nga kabsat gapu iti basol ket napadaan ti panagbiag tayo narugitan, namulitan, ti panagbiag tayo. Kaya di idin nga datayo, ayatan nga kabsat, inawat tayo ni Kristo, inawat tayo, tibiyag tayo ni Apo tayo ng Jesus, insuko tayo tibiyag tayo kenkwana, kahit naibilang tayo nga baro nga parswa. Kaya di gaputan naibilang tayo nga baro nga parswa, kini Apo Diyos, dayjay kuma nga baro nga panakapabaro, ti panagbiag tayo, kaya agtultuloy kuma kakabsat dayjay, imula tayo, ti panunod tayo kakabsat, nga saan tayo kuman, nga agsubli manen, manipod, iti basol. Tala malagip ko launa yung Pastor, dayay, napintas kay istorya, kapadasak, nga kasapulan, nga datay ko mga napabaro, hantayo manen, agsublin, nga aglubnak manen, ti basol. Tamo, idi, ubing kami Pastor, kaya biyag ti manalon, numalpas idin iti panagarado
DJ nuang ket pitak-pitak pastor ket itatan una DJ Diyos ti alwad na amami ing kami Digusan. ipadigos ket itatan gaputan na pintas mo ti egdigos di Cagayan River iso nga haan lang nga ginuang ti egdigusan uremot kada kami taubing kami ket itatan makala kami pa pastor tilidda tapno igasgas mi ti kudil tinuang ket into no umaon ginuang manipo di karayan talaga nga makitam ti kinadalus na pastor ket gaputa ka nadalusan mapan mi ipaarab ta kasi nga ron tikas kaugalyan na ngam no saan mo nga masiputan Ang sublimanan. dahil ginuang agsublimanan apan aglubnak ket marugitan manan iso nga kasano maminsan mo kada tayo pastor nga alwadan tay kuma ayatan nga kapsat nga datayo nga naibilang nga baro nga parswa ken Kristo sa luwadan tay kumatibiyag tay kakabsat nga agsubli tayo manen iti panaglubnak ti basol ta daytoy kakabsat ti mang pakapsot iti panagmaymay sa ken panakikayamet tayo kini Apo Jesus ngem no datayo kakabsat ket agtultuloy tayo nga makipagmaymay sa kini Apo Jesus iti panagministro na kada tayo mapabaro tayo daytoy kun ati leksyon tayo ti dakkel nga makaguyugoy launay nga pamaneknek makaawis unay nga pamaneknek iti lubong tayo nga datayo ket napabaro babaen ken Kristo. Kaya nang orgasawa na ito nakabsat, iti panagbibiyag tayo, ket mangiyaninaw, no anya dagiti ugali, iti pagarian iti Diyos. Uy, pastor. Ken, hanlang nga dayjay, ipakita na pa'y iti kabibiyag tayo, no anya nga mensahe, iti pagpakita tayo. Dayti nga mensahe, pastor, dayti nga mensahe tayo nakabsat, ket iso iti mensahe, iti kapya. Dagiti ket agbalin nga kabibiyag tayo, agbalin nga tabas, ken wagas, no anya dagiti aramiden iti anak iti Dios na Diyosan. Anya pa pastor iti makitam dita lang nangruna anya pa iti kunana iti may kadwa Korinto 5 bersikulo 20. Wen ket kung nga basaan pastor iti may kadwa Korinto kapitulo 5 versikulo 20 kustiman kabsat da kami nga rod dagiti maibaon iti biyang ni Kristo akasla agdawdawat ti Dios kada kayo gapo kada kami iti biyang ni Kristo dawaten mi makikapyakay iti Dios. Iti naawatak dito pastor nga sarsaritain na ditoy ket kasapulan nga makipagmaymay sa tayo iti trabaho ni Apo Dios. Dito iti maysa nga mangipakita pa nga datayo pastor ket nagipagmaymay sa akin ni Apo Jesus. Dili nga panagipaset tayo iti trabaho ni Apo Dios. Taday tiket ko na nagat da kami iti inbaon iti Dios. Kaya nang nga sa una iti nakabsat sanlaeng iti panagbiag tayo anasantuan ket agpatingga kadatay laeng. No di kasapulan daytoy mayallatiw ket agbunga iti panag saksi. Tadatayo iti inayaban ni Kristo kalpasan ng inayaban na tayo maibaon tayo. Tapno iti kasta idanon tayo iti damag iti panakay salakan. Kadayta nga panagidanon tayo iti panakay salakan dagiti wagas ti panagbiag tayo no makita ti tao daytoy mabasa da makita da no siya sino iti Diyos pagsirsirbiyan tayo. So nga, pastor, ora pwede kabibiyag tayo, ket mayaninaw, daytoy nga kababalin iti nanlangitan. Ken daytoy mo't kabibiyag, makita pa mo't no anya dagiti bunga. Iti kapya. Iso nga, ayatan nga gagayem ken kakabsat, dagitoy makaawis at ignay tayo, hante nga maramid daytoy, kanjak maramid daytoy iti bukod ko. Maramid ko daytoy, maramid yu dayta, babaan iti panangisukog ni Kristo ti kababalin na kada tayo. Amen. Ipalubos tayo, asukugan na tayo. Tapno iti kasta, nalatak makita, dagiti makaawis nga rikna, makaawis nga tignay, makaawis nga sasao, amang panagnak, no siya sino, iti Diyos apag sirserbiyan tayo. Pastor, anya pa iti mainayon mo nga napraktikalan aleksyon tayo. Daytoy nga panagadal
iti eleksyon tayo, iti daytoy nga lawas. Well, Pastor, iti makitak pa'y ditoy nga adal tayo, kabsat. Pudnula una, Pastor, nga datayo nga nakipagmaymaysa ken Kristo, ket iti nagbabaetan tayo, adda nga talaga dagiti panagduduma tayo. Pudnula una, Ajay Pastor, adda dagiti panagduduma tayo. Ngem, numampay datayo, ket agduduma, kang runaan na, iti pagsasao, iti langwahe, nagdumaduma, minsan iti adal tayo, nagdumaduma ti estado ti panagbiag, ket digita nga pagdudumaan, ket haan ko mga digita ti mangted ti panaglaped tayo, iti panag maymaysa tayo. Amuyo ay tayo nga kakapsat, nga pudnula unay, iti na praktikalan nga adal tayo, iti daytoy nga lawas. Nga datayo kuma nga nagipagmaymaysa ken Kristo, ikutan tayo kuma, arakupen tayo kuma kakabsat, iti panagmaymaysa. Ta napateg kakabsat ti panagmaymaysa tayo. Ta daytoy ti kun natin eleksyon tayo nga daytoy ti dakkel makaawis. Kun natin Pastor, makaawis. Launay nga pamaneknek nga datayo ket naibilang tayo nga anak ni Apo Dios. Liklikan tayo kakabsat iti ringringgor apa kang runaan natin uneg ti iglesia. Ta kababain kun natin Pastor day kababain ket tinangnang runa haan laeng nga datayo no diket pay kang runaan na kini Apo tayo nga Jesus. Isu nga ayaten nga kakabsat ulitek malen nga agbalin tay kumang napintas nga ulidan iti panagmaymaysa. Taammuyo ayaten nga kakabsat tilubong sipsiputan datayo palpaliiwan datayo. Isu nga nagpintas nga intun tiyempo nga datayo ket seripon datayo makita datayo obserbaran datayo makita da nga dati panagmaymaysa tayo ibagak kada kayo kakabsat maguyugoy tiriknada ket babaen iti panagbiag tayo akas ken Kristo patsek ken amaek nga may waragawag ti damag ti panakaisalakan hanlaeng nga iti panagbiag tayo uray pay kadigiti tattao ti aglawlaw tayo. So nga ito nga kakabsat, daytoy iti kadakkelan nga panagsaksi tayo. Panagmaymaysa iti pamati, ken panangaramid iti panangibang helyo. So gundaway tayo daytoy iti nakabsat, akas kamkamang iti pamilya na Apo Jesus, akas naayaban, nga maysa nga saksi na, nga ipakita tayo dagiti karirik na kabibiyag tinanlangitan, tadatayo ket nabalbaliwan iti Dios. Kada ito'y nga gundaway, makita tayo, no anya dagiti banbanag, analatak, amakaawis, kadagiti tao. Kidawang kayo kabsat nga makipagkararag. Bendito nga Dios, amami anay langitan. Anyan nga nagimbag ka kada kami. Inaramid mo, tisagtunggal maysa kada kami, asan laeng nga maysa nga anak mo, no di kidi inaramid na kami akalasugan dagiti tattao nga mabalin mi nga yasdag dita sa kaanam. Patarnaw man ako iti panagbiag mi baban iti parabor mo. Agdayaw kami ken ka gapota sika iti Dios nga sibibiyag. Ket sabay kadi tabindisyonam ti sagtunggal maysa kada kami. Taday iti dawat mi itinaga ni Pamay Jesus. Amen. Amen. Ito nagayam kan kakabsat, anyan nga nagimbag ni Apo Diyos kada tayo. Kada ita kinaimbag na, iparangarang na, no kasano ti kinarigta ti pamati ti sagtunggal maysa kada tayo. Kitaan tayo ay ito nakabsat. Insaad na tayo na Apo Diyos sa kitaan, buyaan dagiti tattao, tapno iti kasta, makaawis tayo nga nananay iti pagar na. Pastor, thank you very much. Salamat ka nga, Kadam, kada kayo ay tinakabsat. Ti Diyos iti mangted bindisyon kada kayo. Ken Diyos dagni na amin kada kayo ay tinakabsat. Amen.